Nama kita, Bang? Jody Adi Pratama. Tinggal di mana? Sekip Bendung. Sekip Bendung. Lorong Lembah Jaya 3. Ke sini ngelapor apa, Bang? Ditodong. Ditodong. Ceritanya kayak mana itu? Pas ini kan nak jual HP kan? Iya, jual HP di mana? Facebook. Di Facebook. Iya, di grupnya. Terus? Nah, yo lah ado nak belinyo, yo lah pelaku itu kan. Iya. Pas itu dio nak beli hargo 14. Iya, terus? Ya aku lah malem, besok be siang, COD biar aman. Ya sudah ya. Tuh. Temuan di mana? Kan akan tidak jadi kan ya. Ke lokasi aku be. Di mana itu? Share loc di Tangga Buntung. Nah, terus pas nyampe di lokasi itu? Nyampe lokasi aku duduk depan Alfamart kan. Iya. Lemak tempat situ rame. Terus? Situ lagi ado adik aku yang nyemput ke depan lagi masuk be rumah aku mandi. Oh, dia ngajak ke rumahnyo? Iya. Terus? Ayo sudah, iringilah dengan bini aku berdua bermotor. Pas nyampe sana kan, duduk cek motor lagi, wongnyo mandi nunggu dengan tengok HP-nyo yang wong duo tadi kan. Giliran katik nane minus iyo. Ceknyo lah ado wong yang sikok rambut pirang bontet itu nak yo pai melok aku nyengok wongnyo lagi mandi. Situ ke daman kan, adalah daman ke kanan ado lorong, ya aku so sini be ndak tu alangkah jauhnyo, kau sana jaku. Terus? Sini HP tu jaku nak hapus galo. Ini HP tu. Panggil lah wongnyo sini. Ayo, mano lagi mandi dia balik lagi ya kira kami dua tempat pertama. Tu, nah yang ada yang sikoknyo tu yang berkumis tebal, bertato samo berpendek tu. Pai melok aku be ni. Empat wongnyo. Lagi lah ke daman tadi. Tu pas lah belok dikit dari dam tu, jaku, sini, sini HP jaku. Nak hapus akun aku WA ini. Terus? Sudahlah, salah jinyo. Kumbik kan, dia ngelak. Tangkep tangan gua langsung HP tu. Maling, jaku maling. Langsung dia, diam lah, gua tuja gua jinyo. Oh, dia ngeluarin pisau, ngancem nak nuja. Pisau, yo. Yang betato tu ya? Nah, dia pas dia nak nuja, tangkep kan. Teriak maling, maling. Adolah warga rame ni anu. Pak, tolong Pak, jaku ambek pisonyo bae Pak, jaku. Biarlah kami nah bebala buo nah, dak apo jaku. Ambek pisonyo bae Pak, dak katik ado yang nak nolong lah bapak betatonyo. Tarik bininyo dak usah melok. Saya teriak-teriak tolong bini aku ngejar yang bontet rambut pirang itu kan. Oh, jadi warga tuh diam bae di sana, dak ado nolong. Pas sudah ngejar tu dak kejar bini aku kan. Marak ya aku, ambek ini jaku, HP samo piso ni ambek ini jaku. Kamu lagi begulat itu? Iyo, bini aku sempet nak megang, keno pisonyo dikit. Yo lah bini aku nak pingsan gitu. Sudahlah, ji bini nak pingsan lah, ji warga sano. Ado ibu-ibu teriak dari jauh. Tu julaknyo kan samo pisonyo. Lari dio sano. Yo lah duduk aku di bak warga situ kan. Jadi HP-nya dapat dak? HP-nya dak dapet, aman HP-nya. Oke.